Nyob zoo na, ntawm no kuv tuaj txog rau ntawm lub zos Xais Xab Nab, nyob rau sab U Doom Xais, xeev U Doom Xais lawm. Yog li ntawd kuv tuaj mus nrog es ib tug niam pog ntawm no tham, vim tias nws kuj yog ib tug laus neeg, nws kuj nyob laus laus thiab ntev ntev kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nws kuj yog ib tug neeg uas muaj xu ka phaj zoo zoo. Yog li ntawd peb mus nrog nws tham seb nws muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm. Nyob zoo os pog. Es koj npe hu li cas no? Kuv niam pog Nchaiv Nab no na. Koj nyob twg tuaj? Kuv nyob puag nram Loos Phab Npas tuaj, tab sis kuv tuaj hauj lwm nram Paab Npees nrad. Kuv niag lag ntseg tub. Laus lawm ces kawg li. Lag ntseg niag dig dig muag lawm ces twg twg los kuv tsis paub lawm. Yog mas. Niag lag lag ntseg ces tsis luag hais yus twb tsis hnov lawm. Es koj nug koj seb koj muaj tsawg xyoo lawm? Hais kuv, kuv muaj 100 tawm 108, yim lub xyoo lawm los kag. Los, pog, koj mas thiaj li yog ib tug neeg muaj xu ka phaj zoo tiag tiag li yog. Kuv mas cov uas nrog kuv ib phaum tsis tshuav ib tug lawm. Koj yeej paub lawm yog? Tshuav kuv ib leeg nkaus. Koj mas pog. Nim no ces niag tsis paub ua noj li lawm. Tsawg tag hnub tej me nyuam ua tau ces cia noj xwb kuv. Laus li koj tseem ua thiab na, tsis cia cov hluas lawv ua yus mam noj xwb mas yus tsis tham ua li os. Nyob tej me nyuam ua tau lawv yog tsis mus hauv lub tsev los lawv nqa tuaj thaw kiag qhov no noj tas ces ntshai tais tso mus xwb. Li ntawd mas pog, koj mas twb yog, nej mas thiaj yog cov qub neeg puag thaum ub tiag tiag nej. Me tub, laus laus li twb tsis ua li kuv hais lawv, lawv twb tsis xav kheev yus mus ploj ntsej ploj muag los. Nej tsis zoo ua neeg lawm yus xav xav mus li lawm. Txhob hais li ntawd pog, txhob hais li ntawd. Yus twb tsis ua li kuv hais, lawv tsis cem yus tiag mas tiam sis mas yus thim qhov niag es yus ua tsis tau na. Thim qhov niag ntawd, thim qhov niag dig dig muag laj laj ntseg tsis xav ua neeg lawm os. Pog, koj twb yog tog zaum mas muaj lub tog zaum es laj laj ntseg lawm ces muaj lub tog zaum es. Koj hais tias koj nyob qhov twg os? Kuv nyob puag nram Loos Phab Npas os. Koj nyob puag nrad? Tuaj ua hauj lwm nrad kuv los saib koj niag tub no no na. Koj yog Hmoob dab tsi? Kuv Hmoob Xyooj ib yam thiab. Hmoob Xyooj thiab. Hmoob Xyooj thiab los? Dab qhuas zoo ib yam thiab. Dab qhuas ib yam thiab yog. Ces mus lub tog zaum ntawm no es kuv nrog koj tham. Zaum qhov no es tham kuv thiaj hnov. Es koj yog Hmoob Xyooj es koj yog koj, peb mas yog cov niag Hmoob yug nruas. Los, tab tam sim no yawg puas nyob lawm? Yawg tsis nyob lawm. Yawg mus tau tsawg xyoo lawm? Lawm tau ntshe ntshai muaj 17-18 xyoo lawm ho. Lawm ntev ntev lawm. Lawm ntev 17-18 xyoo los lawm, kuv tseem ua ua teb ne. Koj tseem ua tau teb thiab yom? Thaum yog lawm kuv tseem ua ua teb, kuv tseem pom pom kev, kuv tseem ua ua teb, kuv tseem ua ua noj lawm. Ces yog li ntawd no, yog li ntawd no yawg kuj laus kawg thiab lauj yom? Kuj laus lawm thiab yog tias kaum tawm xyoo. Kuj laus ntev ntev lawm. Zoo mas pog, zoo kawg, koj txhob hais li ntawd, hais tias xav xav mus no koj txhob hais li ntawd es qhov no mas kuv tuaj nrog koj tham peb los tias peb cov me nyuam peb txheej nim no peb tsis pom cov es hnub nyoog siab li no. Peb cov no ces peb xab no ces 70 xyoo ces twb heev kawg. Ces twb tias yog ntawd nej cov laus ko mas thiaj nej cov laus txheej neeg qub puag thaud es nej noj zaub ntsuab tiag tiag nej thiaj li tsis tau noj ntsev peeb nuas lawm yom, tsis tau noj peeb nuas lawm. Nej hnub nyoog thiaj laus laus. Puag thaum es, puag thaum es Huab Lab tseem kav lub teb chaws no, thaum ntawd kuv twb ib zaj neej lawm. Thaum Huab Lab tseem kav lub teb chaws es Huab Lab nyiaj tseem tuaj tuaj es nim no Suav tua Huab Lab es Suav tuaj Suav tua Huab Lab mas thaum ntawd kuv twb ib zaj neej lawm. Kuv twb ib zaj neej lawm ntshai kuv twb muaj ua me nyuam peb ka, muaj me nyuam peb me nyuam plaub los. Kuv mas me nyuam tsawg tsawg ne, kuv xya leej me nyuam xwb. Es kuv niag yawg npuag nim no kuv nrog nyob no, kuv niag yawg npuag ntawd thaum uas Suav thiab Huab Lab lawv sib tua, nkoj tuaj tua es thaum ntawd kuv twb tsis tau yug kuv tus yawg npuag nim no. Kuv yuav kuv niag yawg tsav nkauj nim no nyob nram Vees Cas thiab, kuv ib tug, kuv ob tug ntxhais hlob xwb os. Nim no koj saib, nyob nyob ua lawv ua xa lav na, ua xa lav ntawd, ua xa lav ntawd kuv tseem hluas hluas thiab os. Li ntawm no koj lam los lub tsev nyob ntawm no na? Lub tsev nyob ntawm no yog koj tus lam los? Me tub, kuv twb tsis hnov tseeb os. Tsis ua cas. Ces li ntawd kuv nrog koj tham li ntawd na, zoo siab kawg. Es koj yuav mus qhov twg os? Kuv yuav rov qab nrad xwb. Koj yuav rov qab?